Hola a todos. En este video, vamos a explorar las razones por las que tu coche no arranca y hace ruido. Si alguna vez te has encontrado en esta situación frustrante, no te preocupes, estás en el lugar correcto. Juntos, vamos a diagnosticar el problema y encontrar soluciones para que puedas volver a la carretera en poco tiempo. Analizaremos los ruidos más comunes que indican un problema al arrancar, como el clic, el chirrido o el golpe seco. También, revisaremos las causas más frecuentes, como la batería descargada, el motor de arranque defectuoso o problemas con el sistema de combustible. Te mostraré algunos consejos prácticos para identificar el origen del problema y te guiaré paso a paso a través de las posibles soluciones. No te pierdas este video si quieres aprender a solucionar este problema común y volver a poner tu coche en marcha. Muchos conductores se han encontrado con la frustrante situación de girar la llave en el encendido y solo escuchar un clic en lugar del rugido familiar del motor. Este molesto clic puede ser un síntoma de varios problemas, desde una batería descargada hasta un motor de arranque defectuoso. 1. Batería descargada. La causa más común de un clic al arrancar es una batería descargada. Si la batería no tiene suficiente energía para hacer girar el motor de arranque, solo escuchará un clic. 2. Fallo del motor de arranque. El motor de arranque es el componente responsable de hacer girar el motor. Si el motor de arranque está defectuoso, no podrá hacer girar el motor y solo escuchará un clic. 3. Terminales o cables de la batería sueltos o corroídos. Los terminales y cables de la batería deben estar limpios y bien conectados para que la corriente fluya correctamente. Si los terminales están sueltos o corroídos, la corriente no podrá llegar al motor de arranque y solo escuchará un clic. 4. Problema mecánico del motor. En algunos casos, un problema mecánico del motor puede impedir que arranque, incluso si la batería y el motor de arranque funcionan correctamente. Por ejemplo, si la correa de distribución está rota, el motor no podrá girar. 5. Solenoide del motor de arranque defectuoso. El solenoide del motor de arranque es un componente que activa el motor de arranque. Si el solenoide está defectuoso, no podrá activar el motor de arranque y solo escuchará un clic. Para averiguar la causa del problema, primero debe verificar la batería. Si la batería está descargada, deberá cargarla o reemplazarla. Si la batería está bien, deberá inspeccionar los terminales y cables de la batería para asegurarse de que estén limpios y bien conectados. Si los terminales están sueltos o corroídos, deberá limpiarlos o reemplazarlos. Si la batería y los terminales están bien, deberá verificar el motor de arranque. Puede intentar arrancar el coche puenteando el motor de arranque. Si el coche arranca al puentear el motor de arranque, el problema está en el motor de arranque. Si el coche no arranca al puentear el motor de arranque, el problema puede estar en el solenoide del motor de arranque o en un problema mecánico del motor. Si no está seguro de cómo verificar estos componentes, es mejor llevar su coche a un mecánico para que lo diagnostique. Un mecánico podrá identificar el problema y recomendar la mejor solución. Lo primero que debes hacer es comprobar la batería. Asegúrate de que los terminales estén limpios y bien conectados. Si la batería está descargada, tendrás que cargarla o cambiarla. También debes revisar los cables de la batería para asegurarte de que no estén dañados o corroídos. El solenoide del motor de arranque es un pequeño motor eléctrico que activa el motor de arranque. Para comprobar si llega corriente al solenoide, puedes utilizar un multímetro. Si no llega corriente al solenoide, el problema podría estar en el interruptor de encendido, el relé del motor de arranque o el cableado. Si llega corriente al solenoide, el siguiente paso es probar el motor de arranque. Puedes hacerlo puenteando los terminales del solenoide con un destornillador. Si el motor de arranque gira, el problema podría estar en el solenoide. Si el motor de arranque no gira, el problema podría estar en el motor de arranque en sí, en el cableado o en el Bendix. Si has comprobado la batería, el solenoide y el motor de arranque, y el coche sigue sin arrancar, el problema podría estar en el motor. Algunos problemas mecánicos que pueden impedir que el coche arranque son: correa de distribución rota, bomba de combustible defectuosa, inyectores sucios, bujías desgastadas. Si tu coche solo hace ruido al intentar arrancar, pero la batería está bien, el problema podría estar en el motor de arranque, el solenoide o el Bendix. El ruido del solenoide del motor de arranque es un chasquido fuerte.
Si escuchas este ruido al intentar arrancar el coche, significa que el solenoide está funcionando. Sin embargo, si el coche no arranca, el problema podría estar en el motor de arranque en sí.